Pathen Bible theng khat ana simdoh u hitin. Psalm number 125, chang 1. Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tabang ahin, tonsot a um suhleng hoi hilou ding ahi. Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tabang ahin, tonsot a um a suhleng hoi hilou ding ahi. Pathen Bible theng kahin simdoh a thuneipa Pathen in eiho jouse a dingin athah in phatthei boh piu hen. Tahsan chate ichennau vannoi leiset hinkho iman lai sung uva hin, ivetna hile, lhahsamna thei atamin, Pathen suhmilna thei atamin, ahiloule Pathen nungsunna thei hi atam mama jengin ahi. Ahinla Bible phatah tah a ivetna hile, Pathen suhmil louhel a Pathen a kingai jing ding, ahiloule Pathen songpuma hinkho man jing ding ti hi Bible mun tamtah a kimun. Hiche lah a chun Leng David in ana sei khat chu tunia ihin simdoh Bible chang. Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tabang ahin, tonsot a um suhleng hoi hilou ding ahi ti hi. Hilai a Leng David in jong Pakai a kingai thupi dan le adet dan hi hilai mun a hin ahin seidoh in ahi. Mihem hina in ivetna hile, leiset chunga jong hin kingaina hoitah tah nei, background hoitah tah nei hi mi ijat ham khat aumin ahi. Eiho lah a jong i um maithei u ahi. Leiset chung jenga jong background hoitah tah nei ho hi ichan gei ham khat na amalam vang ahi. Ahiloule koiman ima mo lo theilou ahi. Thingnoi background hoitah tah nei ho jong khu ivetna hile, a business lampiu jong avang thei in, ahilou jongle ipi hijongle abolna lam lam ho khu ijat ham khat khu boilou helin achalha thei in ahi. Hiche chu leiset mihem khat meimei a kingai jeh a hichan gei chu um thei nalai ahi. Chulai Bible chang ihin simdoh nauva kona hi, tuni lha ahi. Bible a kona Job thusim a kona khat na in pansat diu kanomin, chule leiset tahsa mihem, Pathen a kingai mama, Houbung la number 82, chamna le lungmon kadin luijin alung ti, aphata, aphata kadingin ti hin simdoh pa, Spafford kitipa le insung mite thusim toh. Chuteni thusim a kona phat chomcha ikilamkai diuvin kahin gongin. Amasan Job thusim a ana lut leu hen kanomin ahi. Job hi itobang mi ham ti hi ibonchauva hesoh kei u ahi. Bible sim thei ahiloule Pathen thu hin ngai uva pat a hi, mi atamjo hin Job a kona hi tahsan chate lah a hi kihilna hi atamjo hin kisei jing ahin. Bonchakei a jong ihet tah diu katahsan in ahi. Hijongle tunin avel a in het kit din, jah kit diuvin kahin deiyin. Job kitipa hi themgao khat jong ahipon, thempu khat jong ahipon, ahilou jongle hou lamkai khat jong ahi dehpon, eiho tobang mipa khat mama ahibouvin ahi. Thempu khat ahilou dan chu alekhabu mama khu ivetna hile, Job in achate pen nikho alhin seh le achate maicham asempeh in, Pakai anga thempu ho athensosah ji e ti khat akimun ahi. Ivetna hile, atahsanna det dan dan le Pathen a kingai dan dan hi, thingphung lentah khat ajungpi kisuhkho a, hitia chu leinoija ahin supply ding tui tamtah achopdoh a, det hi ading tobang ahi. Hijeh chun tunin ama thusim hi ana ve leu hen. Job hinkho hin Job in thil thum thupi cheh ana toh khan ahi. Akhatna chu ipi ham tile hausatna kiti jong hi ana toh khan ahi. Nisolam gamkai sese a dinga hi ama hi hausatna lama hi aphajou umlou, ama hi akhatna hi ana hi. Ama hi chan geiya haosa ham ti Bible a imu dungjui uvin. Tulai in kisap henlang hile kelngoi 7000 kiti ho chu ijat man tading ham. Ahiloule sangongsao 3000 kiti ho bang. Ahiloule bongchal 500 kiti ho bang chu akap hi ding ahi. Hitobang ho hi ahin. Chusanga jong anei agou tamtah um nalai ding ahin. Chuchung chunin jong sol le kol tamtah jong anei nalai ji. Ama hin nisolam gamkai sese a dinga mi hausa pen ahitai ti hi Job Bible a konin imu uvin ahi. Tuna igeldoh diuva kadei chu, Job hichan geiya hausatna, ahilouleh mi sanga chungnunna, gamkai khat sung sesea ahoupen ahi vang hin, athusim hi ivet na ahileh, nolna aumna akimu pon ahi. Ahilouleh Pathen asuhmilna akimu pon ahi. Pathen suhmil mala lah in Pathen in ama hi title hoitah khat apen, kamipa ti chan geiyin title ana pen ahi. Tunin hilai mun, hilai a kona igeldoh diu chu, eiho jong tahsan chate hi leiset chung ilenna sung uva hin kholjin meimei ihiuvin. Hiche lai muna jong hi akah kom kom le, hausatna dinmun a ilhun kom u jong um ding ahi. Hausa tahtah jong i um ding u ahi. Hitobang phat ilhun teng u jongle hin, hiche hausatna kona hi Pathen suhmilna, lamvaina jong um thei ahi. Hijeh chun hitobang dinmun ilhun teng uleh, Job hinkho chungchang hi ve leu hen, Job bang hichan geiya hausatna Pathen asuhmil lou uva ahileh, eihon jong ibola isuhmil diu ham ti hi tunin chomchan hiche chu ana geldoh leu hen kanom in ahi. Anina in ama chunga chu khat hi ipi ham iti kit na ahileh, vangsetna kiti khat jong hi ama chunga ana sukit in ahi. Vangsetna kiti jongle vangsetna hi jat chom chom aumin, ahivangin ama chunga vangsetna kiti hi tulai in jong eiho leiset mihemte chunga hitobang hi achukhah ding katahsan pon ahi. Avangset dan dan hi, chapa khat anei jin, chapa sagi anei jin, chanu thum anei jin. Hiche achate sese jong chu abonchakei in athi in. Abanin akelngoi lhon jouse, akel sangongsao ho, ahilouleh bongchal ho, anei agou, asoh akol ho chan geiyin, amangthai soh kei in ahi. Satan toh akiboltona chungchang a chu ivet na ahileh abonchakei in amang soh kei jengin ahi. Hichan geiya hi vaichatna lhung ahi. Mi khat achate jouse kisuhmangpi, anei agou jouse kisuhmangpi, asoh akol ho jouse kisuhmangpi. Hiti ho jouse kichai nunga chu mihem kiti chun ipi amalem lo ding ham ti hi tunin gel leu hen, tijat aum a um ahi. Hijeh chun tunin ivet na ahileh, hitobang dinmun, vaichatna dinmun angahna khonkheh alhun vang hin, Job hin Pathen suhmilna, ahilouleh Pathen a lamvaina, Pathen nungsunna kiti mong mong hi anei chom deh poi ahi. Pathen alhasoh deh pon, Pathen a akingai jing nalaiyin, Pathen a adingdet jing nalaiyin ahi. Hijeh chun tunin jong ileiset hinkho uva hin akah kom kom le mihemte chunga hin gentheina lam chom chom a, insung ahilouleh eima tahsa chunga ahung lhun kom jong um jin, vaichatna dinmun kho tahtah ichunga ahung lhun kom jong um jin, kah kom kom le sum le pai chunga idinmun hahsatna, jah le ding jeng jong inei lou kom jong hung um thei ahi. Ahilou jongle vet le tham jat ham khat ditlou sah louva inei kom a, genthei tah a lunggim a i um kom jong um thei ahi. Ahilou jongle hitia chu ideichat ingaichat khat, ichoh nom, ineh nom kom a, ne jou lou, cho jou lou dinmun khoh tahtah a i um kom u jong hung um mai thei ahi. Hitobang dinmun ho hi akilhun teng le Pakai nungsunna hi beilam cha, nailam chan aum jin ahi. Hijongle hitobang dinmun ilhun teng uleh beilam cha ilhuh louna diuvin, Job hinkho thusim hi ana ve jing leu hen, ana geldoh jing leu hen, Job bon hichan geiya vangsetna toh a, kei Job sangin kavangpha nalai je ti lang hin ana ve leu hen, hichea kona hi ikitha thodoh kit uva, Pathen a ikingai jing thei nalai diu ham ti hi tunin jong igeldoh diuvin ani channan kahin koi nom kit nalaiyin ahi. Athumna in, athumna jong hi ahahsa khat ana chang kit in ahi. Dammo veisetna kiti khat hi ana chang kit in ahi. Hiti hin amati chunga hin phahnatna khotah khat ahung lhungin, phahnat kiti jongle tulai in phahnat ahung kiti teng le, eihon ihet diuva chu tijat um tahtah phah hi ihe behseh tapouvin, alhangpia hi, ringworm ahilouleh uithah kiti ho, themthem ho hi ihet u ahin. Ahinla Job phah kiti hi ipi phah mong mong hite dam tijat um ahi. Aluap, atoh a keng toh a pat, aluchang, aluvum chan gei, chilai mun sese hi abonchakeija, a-ong lai umlou hel a, phah a, dullhah a, kikhut jeng jong hi lungna chim theilou a, belhal keh hoa kikhut jeng tin Bible in asei in ahi. Hichan geiya chu hahsa ahin, hitia chu agim genthei behseh phat le vutbul a kibul jija, hitia chu genthei tah a hiche phatnat hi ato ahin ahi. Tulai in kadammo e, kavei sih e tin, khoh pen kahi tam tin kigel jong leu hen, hiche dinmun hi naisai lou ahi. Hiche dinmun hi kilhung hen lang hile tulai in kagel dan in mi tamtah in vang chu Pathen hi isumil ding ham ti hi kaginchat khat ahi. Hijeh chun akah kum kum le eiho tahsan chate lah jong hin natna jat chom chom ho ahung um jin, kimkhat chu akijen jen a adam theilou phat le, Pathen sunga Pathen a kingai mal a, hoilai ham khat, thempu ham themkha ham, ahilou le doithem ho ham koma puiya, hitia chu gavetsah loi jong hi, gavetsah nom jong hi kium da lou ahi. Job vang chun hichan gei atoh in, atu vangin Pathen koma alhasam deh pon ahi. Tijat umtah khat le, lungdon umtah khat kit chu ipi ham tile, hitobang dinmun ato lai hin, agol apai ho jeng jong hin, ama hi, akhantouna ding le, ahilou le, Pathen a kingai jingna dinga tilkhou tah sangin, Pathen joh moso a, Pathen joh taitom dingin agol apai ho jengin jong temna nei uvin, agol apai ho ti talou a in neipi jengin jong temna nei nalai jin ahi. Ahinla Job vang chu Pathen a akingai jingin, imacha kisuhlong hoisah pon, adingdet jingin, hitichun achaichaina ni vetna hile, hiche lama hin, ijakai ho ahin thohlum kei jou hin Pakai Pathen in phatthei aboh in, a insunga mang ho jouse double in alemu in ahi. Hiche vetna hile Job jong ahinkho chungchang a hin hahsatna tahtah thil thum hi atoh in, hausatna khat jong atoh in, hijongle hitobang hoa kon hin avah mang pon, Pakai a akingai jingin ahi ti hi laimun hin imu uvin ahi. Hichun eiho jong dammo veisetna chung hijongle, itobang dinmun ihung lhun diu ham isei thei pouve. Itobang dinmun ihung chuh diu ham ihe pouve. Hijongle hahsat gentheina dammo veisetna insunga tu ham eima chunga ahung lhun teng jongle, Job hinkho chungchang thusim a hin kitilkhou hitin geldoh jing leu hen, hitia chu Pathen a ikingainau hi ihat be jing diu ham ti hi laimun a kon jong ana geldoh kit leu hen kanom in ahi. Aban hin ani channa in, ajon kahin sei tan, Houbung la number 82, Chamna le lungmon kadin lui in alung ti sempa Spafford kitipa hi USA Chicago a um ahin, ama jong hi chapa khat anei ja, chanu li anei hi. Amaho insung jong hi Pathen ngaisah mama, Pathen a kingai jing mi, Pathen songpuma hinkho mang khat ana hin ahi. Ama hinkho chungchang hi ipi ti ham tia ahile, chapa khat anei sunsun hi tahsa dammona, pneumonia kiti natna khat hi ahin nei in ahile, ajan jan vang uvin, ajan dam jou tapouvin, ahinkho ana bei tan ahi. Hitia achapan adalhat lunghem tah a um laiyin, USA Chicago gam a mei akah kit in ahile, hiche mei kah a jong hin ama hi businessman ahin, a business bolna manchah hihen lang ipi jongle thil keu jat tamtah nei le gou tamtah hi mei in akah mang peh kit tan ahi. Hichan geiya hahsatna lhun laitah hin ama hichan geiya pan ana lah nalai jam itile, a in kahna, in mei in akah mang ho, genthei hahsa ho, in le lou nei talou ho chu apuikhom in aman in neocha khat anei sunsun. Hiva chun Pathen koma taona amanpeh jin, tilkhouna neijin, asasah jing nalai ji ti hi akimun ahi. Abana achunga ipi hung lhung kit tam iti ahile, phat khat hin England a pan hin, USA a pan a England chan a tol trip ma che dingin akigong uvin, a insung mite, achate ho sese toh. Ahinla ama hi a business bolna dalhat theilou khat aum jeh in, ajinu ahin, achanu li hi asol in ache tauvin ahi. Atlantic Ocean, Atlantic twipi chunga hin jahaz akitol uvin, akitol laitah uvin twi sunga chun jahaz khat le jahaz khat amotouna chu akitat to in ahile, Hilai mun a chun achate mi li sese chu thina atoh in, ajinu agalkai hamham in ahi. Ajinu agalkai hin, ajinun jong Spafford a inneipi hi telegram a aseiyin, kei bou kasuhcha tai, atin ahi. Hitobang, hitobang accident katoh uvin, kei bou kasuhcha tai, atin ahi. Chuphat hin Spafford jong hin, akin le adong ho jouse achai jou hin ama jong hiche Atlantic twipi hichea hin ana jon in, hichea jahaj a hin, ijakai booking ima akibol in, a inneipi kom jon ding chun, England jon ding chun akitol kagu kit tan ahi. Konga atou masangin hiche jahaj neipa hin ama hi apuijin, hiche twipi lailung chu avetsah in, hiche lai mun hi ahi, nachate mi li accident na mun chu, atin ahi. Hichun ama jong kong sunga alut in, cabin a alut in, pen khat le lekha khat asuto in, hichea hin Pathen koma taona amangin, hiche houbung la number 82 hi, hichea hi ahin semdoh ahi. Chamna le lungmon kadin luijin alung, lungdon twi sanglen jongle, ati ahin, a cross a chun, aphata, aphatai kadingin, ti la hi asemin. Hiche chun a inneipi toh Jerusalem, Israel lam ajon lhonin, Jerusalem a Pathen na atong lhonin, lunglut tah in ahinkho lhum keiyin, a inneipi toh Pathen na atong e, kitin ahi. Chuteni thusim jong hi ingaito ahile, mihem khat hina dinga chu icha neisun sun bona kichai ta, inneipi bou bou ta kihing chu. Hichea Pathen natong jing nalai, ahiloule Pathen a kingai jing nalai kiti ho chu tulai a dinga hi vetton thei mama ahin. Hijeh chun mi masa ho thusim ho hi ivet na hile, tulai ho Christian hinkho hin itu ho hi imacha ahi naipoi ti thei ahi nalai in ahi. Hijeh chun itu ho hi hahsa isah maithei u ahi, ahiloule thupi isah maithei u ahi. Hijongle hitobang dinmun ho ana lhung masa ho hi ana geldoh jing leu hen, tulai a eiho dinga hi kitilkhouna lentah hiding ham ti hi tunin iphondoh nom kit nalai uvin ahi. Hijeh chun Leng David in ipi ana sei em? Pakai a kingai jing mite chu Zion molsang tobang ahin, tonsot a um suhleng hoi hilou ding ahi, ati ahi. Zion molsang kiti hi ichan geiya sang ham ti vang chu ihe tapouvin. Ahinla mol khat kiti chu ichan geiya mun khat na chu det teitei ding ahi. Hiche ho sang sanga hi Pakai a kingai jing mite chu, hiche ho sang sanga chu det jon nalai ding ahin, koimacha na suhlong hoilou ding ahi, ti hi lai David la bol a konin akimun ahi. Jeremiah bung 17 chang 7 na khu ivet na hile, simdoh ing katin, sim ing katin kahin chai pai ding tai. Pakai a kingai jing pasal thahat, akingaina Pakai hi jing jing pa chu anunnom ahi. Ama chu lui panga thing kiphut tobang, vadung lah a ajung tampi khodoh a, hijeh a chu nisan ahin phah teng jongle olmo louva um ahi. Ijeh inem itile athingna jouse jong dum jing jing ahin, hijeh chun agamna ding kum ahung lhun ding jong akhohsah poi. Hilai Bible chang hi ivet na hile Jeremiah lekhabu sunga hin Pakai a kingai jing, pasal thahat, akingaina Pakai hi jing jing pa atin ahi. Hijeh chun tunin jong mipa kiti hi dinmun neolou ahin, insunga thupi pen insung pu ahiuvin, hijeh a chu thingphung thutah, thingphung lentah, ajung akikhosuh, ajungpi penpen tobang khu ahiuvin ahi. Hijeh a chu jungpi kiti chu adet louva ahile, veilam tah lhu thei ahi jeh chun, eiho jouse jong mipa dinmun khat ihinauva hi, thingphung ajungpi noi lama tui aphalai lai chopdoh thei chu ihiuva ahile, insung u jong hi koiman asuh ding hoilou ding, eimachan asuh ding hoilou ding, lhahsamna inei lou diu ahi. Hichun hitobang hahsatna gentheina, lungdon khoisatna nikho hung lhung henlang, nop ni hihenlang, hausat ni hijongle, Pathen sumil louhel a Pathen a kingai jing dingin, Pakai Pathen in iseidoh ho jouse u phatthei boh peh tauhen, kipah e.